Чырыстон диныл хӕст адӕм бӕрӕг кӕнынц Цыппурсы ӕхсӕв. Цӕгат Ирыстоны епархийы ӕхсӕв ацӕудзӕн бӕрӕгбоны аргъуыд. Адӕм скувдзысты Хуыцаумӕ. Чырыстийы райгуырды бӕрӕгбон арӕзт вӕййы куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕхсӕнадон фӕтк хъахъхъӕнынц пъӕлицӕйы кусджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы епархийы адӕмӕй къух бакӕнӕн нӕ вӕййы. Бӕрӕгбоны фӕдыл дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ алайнаг алчыр Герасим фӕнд кӕны хӕрзаудӕн акцитӕ саразын. Чырыстон динмӕ гӕсгӕ Цыппурсы бӕрӕгбонмӕ хъуамӕ алы адӕймаг дӕр йӕ уд ссыгъдӕг кӕна. Цырӕгътӕ ссудза, йе нусон бынатмӕ чи ацыд, уыдоны ном ссара ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй цавӕрдӕр бӕллиц хинымӕр снысан кӕна. Дзӕуджыхъӕуы епархи саив кодтой алыгъуызон цырӕгътӕ ӕмӕ гирляндӕтӕй. Цыппурсы бӕрӕгбон куы райдайы, уӕд чырыстон диныл хӕст адӕмӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ вӕййы 40 боны цы ком дардтой, уый дӕр. Комдзаг акӕнӕн нӕ вӕййы, цалынмӕ арвыл фыццаг стъалы нӕ фӕзына, уӕдмӕ. Уый нысан кӕны Чырыстийы райгуырд. Цыппурсы райдианмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг малайнаг епископ Герасимы амындимӕ аргъуаны цӕуынц фӕсахсӕвӕры стыр куывтытӕ. Всечестные отцы, дорогие Господи, братья и сестры, сердечно поздравляю вас с великим и радостным праздником Рождества Христова. Рождество Спасителя – это событие поистине вселенского значения. Желаю вам духовной радости о родившемся Спасителе, всесильной помощи Божией в трудах и начинаниях, крепкого здоровья, мира и долгоденствия. Пусть наступившее новое лето благости Господней станет для нас еще одним шагом на пути духовного обновления и нравственного совершенствования.